Déwa Ratu Agung, sing ja teka amat-amat, sing ja teka amat-amat. Yang paida pani déwék. Ané cén, ané cén sané mahawan anak buka kéto. Sing nyan ada lén. Wah, nyan pada ngiring sané pinaka tedung jagat. Ngiring. Ento ané ngranang déwék. Ida kalintang wikan, kalintang widagda, sami. Rikala Ida nabdab, ngenterang. Oh, ané ngranang déwék, tiang lamunan buka jani. Né jani lah nyadi déwék adi. Paling belas. Bang sing déwék memel-mel apa? Rain beliné cai adi. Yén dadi. Edan Ida Sang Hyang Baskara Dipati. Bangunang, bangunang iban cai itu. lén, sabilang angah lén. Kéné pedadiné. Men ané ngranang lén to ba tawang beli. Suéné beli lén adané ajak cang ayah, jani beli nimpalin terus. Cang, awal atas jani ayah. Beli kelawan sing nyambung, ya lén. Tuh, ada tuh. Lé, lé, bareng ajak putra aku. Lah, lah. Baik saja, Beli. Dong bae cara beli ngajak cara kudan cangé ayah buka jani. Tawang beli misan-misan raga. Nah, ditepuké ban cang ayah dini ajak beli. Wah, yén di sini dia nyantu angoné. Makaman di sini maseselan kena beli jani. Beli sing ya pang kena bantu ngomong kayak itu. Bisa kalian beli ngomong. Lek, lek, bareng-bareng. Lah, lah, bareng-bareng. Ah, mungkin ya ada lah, muncul lah, bareng-bareng. Oh, ya. Tenang, beli lek, kening cai, jatuh tu. Saja, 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 beli. Suara beli ajak cang. Dini ngayah. Pang mangdéné pang pragat, mula pali ratu, Ida Dané Ratuné malangah malinggih riki ring ajeng, kanggiang suksma kena beliné nganti. Eh? Cang, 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 di. Adané beli ngokin cai. Bangun buka jani. Sing ada den tuah. Menapa apa senandi? Suara paling iraga dadi parekan, ya raga ada. Bener buka saja sare satuan beliné beli. Nah, beli ajak cang jani dini. Adané mamarekan dini di Erlangga Negara. Nah, amengkén ban sida beli kelawan cang. Nututin subatin beli, beli. Cang, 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 beli. Suéré jani raga jani. Sapu-sapu, aku miwah mabersih-bersih. Banyak. Raga ban beli kelawan. Pang sing yan wit sangkaning beli kelawan cai kasep tangkil. Satuan beliné beli. Kantiné raga dadi parekan dini Erlangga Negara. Pulang biasa raga né madan mabersih-bersih. Nah, nah, ini ngendi Linggih dani Gusti Patih, nah, sami. Masa déwék, masa déwék, cang beli. Jani beli rakan matur, belang, belang, ya, kancane ngalih bos, ini, Dut. Masa déwék, masa déwék, cang beli. Inggih, pidaging titiang nawegang Ratu Agung. Riantukan sami sampun antar antuk titiang ngadap mungguing panegaran Palungguh. Yan kabilih kakak turun. Dal. Inggih. Sayuwakti pisan sakadi raos beli titiang. Sané mangkin ngiring. Riwau karna saturan paricaraka makta. Apan diayate kisang Sri Narinata. Wus regep pangrangsuk ikang raja. Tonton, tonton ri sapu ikilan sira. Rena kendang. Tiang nénten sira hubungan. Tiang wacang. Wah, yan hubungan anu mabeder, mabeder kaya kang saturan. Mangké aning ulun mariwan teding sakti. Waton kadi Sang Hyang Sira. Wah, lali kita. Wah, ayo kita juga. Wadan Kerta. Bagia tumus-tumus dari kita king sira tuanta sandingan. Tumus dari kita king sira tuanta sandingan. Dan dia menang. Duaning ulun awuh mari wonten ing palepi siriging wana kita. Sané ngawinang. Duaning ulun awuh mari wonten ing palepi siriging wana kita. Banjur ulun katemu lawan wong pawes. Wong pawes rilis tuan. Daweg anu laki. Boleh. Yo, yo. Wong pawes rilis. Martemahan dasa nama. Noro yang kuah sira niki arat lemai. Mungguing kawentenan anak. Sané mapesengan. Yo, yo. Wah, teni ulun santinane mangke. Apan lawas sing ulun nantang ngalap rami. Jaga kamet mateman prameswari mari wonten ing Erlangga. Nggih. Priyantukan suwe Palungguh Ratu. Kayunan Palungguh Ratu. Jagi ngambil kawéntenan. Iya, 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 bener, kaya yang satu lagi. Nggih, sandang, sandang, sampun Palungguh Ratu sami. Priyantukan Palungguh Ratu dados. Wah, saya. Sandi dané mangkin. marisa mangké wénten ing Karang Kepatihan. Mangké apa kita pada sika-sika. Lumarisa mari wénten ing Karang Kepatihan. Dadi lawas natan ana utek-utek lawan sira. Yéning sampun luluh, titiang nénten terus. Lah, kita sini. Bebraya ing ulun nanti ketemu mari wénten ing Kanjeng.